Studio awenochi nos ta bai deal ku un parti hopi importante den e buki di Revelashon, 14, e promé angel ke ta bai, versíkulo 6 te ku 7. Si tin un ruman ku kier les'ele, suma awe nos ta bai wak kiko Skritura ta bisa nos di nos kurpa. Falta hopi, hopi, pero hopi. Versíkulo shete mi yo bisa. Nos kue shete. I el a bisa na bos haltu, Teme Dios i dun'é e gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá Esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Ok, tremendo. Dus, el a bisa teme Dios i dun'é gloria pasobra. Dus ayera nos a deal ku un parti, manera mi a bisa kaba, ta un parti chikitu. E parti i e ora di su huisio ainda ta hopi mas amplio, pero mi no por bai ku e tur. Awenochi den mesun manera nos ta bai deal ku teme Dios i dun'é gloria, pero nos ta bai deal ku un parti dje mensahe. E mensahe teme Dios i dun'é gloria eigenlijk ta un mensahe ku e e pide aki so. Nos por bai henter un luna tur dia tresiendo tema riba e verse aki so. Asina amplio e ta. Right? Pero awenochi souiso ta un pida mi pa kue. Durante dje luna nos ta bai ta ampliando tambe riba dje. Pero ok, dus nos ta highlight awenochi e parti di teme Dios i dun'é gloria pasobra e ora di su huisio a yega. Right? Dus dor ku e huisio a kuminsá, Ok, nos a mira segun Daniel ocho dieskuater, Daniel nuebe, bintikuater te bintishete, nos por mira e komienso, Daniel ocho dieskuater e ta bisa ta terminá na 2300 dia kual ora bo kont'ele, manera nos a studi'ele dos dos dia pasá, kual e ta bin terminá na diesocho kuarenta i kuater, ok, 22 di òktober, i finalmente nos a mira ku. Kuminsá souiso p'e kas di Dios, e ta kuminsá sou k'e mortonan den Kristu, despues e ta pasa p'e bibunan, i ta wòrdu bisá ken sa ki ora e lo yega na bo nòmber. Ta p'esei mes e urgensia, e gritamentu ta, Teme Dios i dun'é gloria. Alright. Awor, awor e kos ta bai sinta, pasobra e ta bai bisa nos lo siguiente. Ok, dus nos ta bai deal ku un porshon di e estudio awenochi. Ok, ora nos lesa den Revelashon 14, 6 te ku 7, I nos a mira ku e promé angel, manera nos a bisa awor, i ta bisa teme Dios. Kiko ke men di teme Dios? Ki rumannan ta pensa? Kiko ta nifiká teme Dios? Ayera Ricardo tambe a touch un parti huntu ku nos ruman Cheson. Sí, huntu ku nos ruman Cheson, el a touch e. Ki rumannan ta kòrd'el? Teme Dios. Ke ta nifiká? Papia ku mi rumannan. Den un studio nos ta, no den un sermon. Nobody? Ok, kue pa mi tin un ruman ku ke kue Proverbionan 3 versíkulo 7? Mhm, Jimmy ta aki. Net mi Ah, ok. dice. Sorry, kiko te pregunta? Mi escucha, Steve, sé que mi bota blota cae for, mi ta tende nada casi on. Shete, no, tene mi shete. Mi di kiko ke men teme Dios. Otro rumannan si ta skucha mi bon, toh? Juist. No, ayer di seka bon me, Jennifer. Duidelijk. Juist. Oké, keda? Proverbionan kuantu? Tres? Sí, Proverbionan tres shete. Mi mama di hasi su boluntat e ta nifiká. Oké, nos ta bai lese. Sí, dale Numet mira. Ta bisa benochi, No sea sabí den bo mes bista. Teme Señor i apartá bo mes for di maldat. Ok. Kere bisa atrobe? Ripití atrobe. E ta bisa, No sea sabí, et mira, no sea sabí den bo mes bista. Teme Señor i apartá bo mes for di maldat. Amèn. Ok. Ke men teme Dios ta? Apartá for di maldat. Ok. Deme un proverbio, bai na ocho, kapítulo ocho, versíkulo diestres. E ta bisa, E temor di Señor ta pa odia maldat, orguyo, arogansia i mal kaminda, i un boka perverso mi ta odia. Juist. Ke men di e ora ei teme Dios ke men den un palabra kòrtiku, odia piká. Apartá. Sí, así su voluntad, ke men odia piká. Right? Pasobra si piká a pone ku Hesus mester a muri, anto lo e e inosente mester a muri, souiso bo no tin goso, nos no tin supos di tin goso den morto dje inosente, ke men e morto di inosente nos no ke, dus nos ta odia loke ta pone e inosente ku mester a muri. E kaso di Hesus. Right? Ok. Bueno, dus teme Dios ta odia maldat, odia piká. Ok, skibiele riba bo handout, mama share rond. Ok, of riba un blachi, un kaminda. So kòrda bon e quiz ta bai bin riba dje. Dus, nota nan. Ok, basá riba Revelashon dieskuater shete o, nos ta papia aparte di teme Dios, nos ta, e, e ta bisa tambe dun'é gloria. Kiko ta nifiká awor dun'é gloria? So nan ta eigenlijk estrechamente konektá ku otro. Kiko men dun'é gloria? Teme Dios, odia piká, dun'é gloria, kiko ta nifiká? Ayera Ricardo tambe a toche. Tene respet. Tene respet? Ok. Tene respet, kiko mas? Obedesé. Obedesé. Ok. Obedensia. Tene Obedensia, ok. Tene respet, obedensia, ok. E ta karakter di Dios den mi. Karakter di Dios den hende, ok. Kiko mas? Ja, ja. E ta bai, e ta bai, e ta bai, sí. Tin un ruman mas? Ok, laga nos kue Promé Korintio dies trinta i un, konosí pa hopi hende. Ok, esei tambe ta un forma di duna Dios gloria den Promé Korintio dies trinta i un. Souiso manera ruman a bisa ta respèt, bèrdat? Ok, e karakter di Dios den mi, bèrdat. Asina tambe Ellen White ta splik'ele. Pero tambe nos ta bai wak un parti di teme Dios i dun'e gloria. Dun'e gloria, sorry. Promé Korintio dies trinta i un. Tin ruman tin e? Asina anto, sea ku boso ta kome òf bebe, òf kiko ku boso ta hasi, hasi tur pa e gloria di Dios. Alright. Tremendo. Ke men di Mi por duna Dios gloria tambe dor di kiko? Dor di mi Kome kome òf bebe. Dor di mi bebementu. Dus loke mi ta hasi den e kurpa, eh, por por duna Dios gloria òf lo mester por duna Dios gloria. Right? Loke ta drenta, loke ta sali. Alright. Dus, kome òf bebe, mi por duna Dios gloria kuné. Dus nos ta bai wak un ratu, promé ku nos sigui bai, ban rápido pa pregunta, Den Tèstamènt Bieu, e hendenan tabata ta konosé e mensahe dje promé angel? Pregunta ta. Tèstamènt Bieu? Sí. Sí, ami ta. Klaro ku sí. Ok, kon kon nan nan un splikashon kòrtiku. Di Daniel to. Ok, buki Daniel, pero laat nos bisa e teme Dios i dun'e gloria. Nan nan ta adorá esun ku a krea shel i tera, nan tabata konosé ko'i. Sí, pasobra e ta bisa si ta ba si ta bal bo sa ke si ta bal bo sa si ta Dios e e mi ta kòrda e teksto wor aki. Sí, sí. Si ta Dios si ta Dios si ta Dios ora Dios si ta bal Ujú. Cosa bal. Mi no ta e. Den mi mente mi bisa ora Sí, si sí. ski. No, m'a komprendé bo sí, sí, si ta Baal ta Dios, sí. No, e ta bèrdat, pasobra esei ta un parti atrobe di e mensahe tres an, e promé angel. Anto e parti teme Dios i dun'é gloria. Pasobra Tur naya men ko, tur naya men kos, Steven, pasobra Dios su palabra nunca cambia, el a keda manera e tabata ta. Sí, bon, tremendo, tremendo. Kòrda bon, e ta bisa den versíkulo seis, evangelio kon? Eterno. Eterno, ya. Juist. Awor ban ku mi den Salmo 86, versíkulo 8 te 12. Nos ta bai mira parti di e mensahe di promé angel skibí pa David. Testament Bieu. Ban wak ku David a bisa. Nos tin e? Salmo 86, kuantu, Sí, Steven? 8 te 12. 8 te 12. Mensahe promé angel skibí duidelijk den Testament Bieu. No tin ningun manera bo entre e diosnan, o Señor, tampoko no tin ningun obra manera bo obranan. Tur nashon ku bo a traha lo bin adorá bo dilanti, o Señor, i nan lo glorifiká bo nòmber, pasobra bo ta grandi i ta hasi obranan maravioso, abo so ta Dios. Te 12? Sí. Siña mi bo kaminda, o Señor, lo mi kana den bo bèrdat. Uni mi kurason pa teme bo nòmber. Lo mi alabá bo, o Señor mi Dios, ku henter mi kurason, i lo mi glorifiká bo nòmber pa semper. Amèn. Amèn. Nos mira esei. Adorá e Kreador, dun'é gloria, no, teme Dios i dun'é gloria. E ta sigui, wak, wak kon nan sigui den volgorde. Adorá Dios, teme Dios, dun'é gloria. David di, Siña mi bo kaminda pa e por teme Dios. Anto erat, e ta alabá bo, o Señor, di henter su kurason pa e por glorifiká Dios. Ke men, si un hende bisa bo awe, Ruman, pero bo san ta prediká un ko ku hendenan bo ta, bo ta mustra nan no, e ta Oude Testament i Nieuwe Testament i manera siné ku a bisa e Palabra di Dios no ta kambia. Ke men di te mesun mensahe a keda fo'i Génesis te Revelashon i es mas ta wòrdu bisá tur buki ta topa bèk den e buki di Revelashon. Dus e buki di Revelashon tur ta bin para konektá ku otro den dje. Right? E e buki final ku tin tur inkluí den dje. Ke men di, ora e papia di evangelio eterno, tur loke el a bisa for e prinsipio ta bin ariba i ta konta. Right? Tremendo. Dus, not'el riba bo blachi, Salmo 86, 8 te 12, tur loke e promé angel den Testament Bieu. Alright. E ta bisa, ta duidelijk ku partisipá loke ta trata dun'é gloria ta inkluí tambe loke nos ta kome i bebe. Pues loke nos hasi e pregunta aki i kontest'é for di e Skrituranan Santu. Nos tin bai wak awo. Pues e pregunta ta, Señor, kiko nos lo tin ku kome? Kiko ba traha pa nos kurpa i kiko no? Pasobra si komementu i bebementu mi por duna Dios gloria kuné, anto mi tin ku sa kiko pa kome, kiko pa bebe. No ta bèrdat? Ok, bueno, laga nos wak e ora ei. Si nos por not'el pa nos mes loke nos ke yena. Pero awor, nos ta bai wak kua ta e dieta original ku Dios a duna ser humano na kreashon. Unda nos ta bai? Génesis kapítulo unu i e vèrs 29. Kua ta e dieta original promé ku piká? Mm. Esa duna mata. Ok, ban wak e dieta Anto Dios a bisa mi original. All seeds and all fruits, Genesis. Ok, kue pa mi, 29. Yes, Genesis 1 29. Hermana Terese? Resa Jenny, resa. Ok. Anto Dios a bisa, Mira, mi a duna boso tur mata ku ta duna simia riba superfisio di henter tera, i tur palu ku tin fruta ku ta duna simia, esei lo ta kuminda pa boso. Ok. Ke men Dios a krea ser humano, i Dios a krea su ambiente. Ah, e Eden, Dios a krea animalnan pa e hòmber, e, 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 na, e hòmber por goberná riba dje, duna e nòmber, i Dios a krea tambe alimento tantu pa hende, tantu pa bestia, tur kriatura bibu ku ta move tin kuminda, Dios a krea kuminda pa nan. Esaki ta kuminda pa bo. El a bisa, el a bisa shark ta pa bo. Kentucky, m'a krea un Kentucky pa bo. Hm, Holex. Ah, lomitu, m'a traha pa bo kome, Adam. Ah, el a bisa, esaki ta kuminda pa boso. Ok, laga nos wak un sita riba pantaya. Ken ke lese? Ruman ku kere si sita riba pantaya? Kiko tabata e dieta original duná na ser humano na kreashon? E ta bisa no ta no ta natural pa tin gana di karni. No tabata asina na prinsipio. E apetito pa karni a ser kreá i eduká dor di hende. Nos Kreador a duna nos berduranan, granonan i frutanan, tur e elementonan di nutrishon nesesario pa salú i forsa. E karni no tabata ta forma parti di e kuminda di Adam i Eva promé ku nan a kai. Promé ku nan a kai. Sí, fruta, berdura i granonan no ta sufisiente pa satisfasé e nesesidatnan di hende. Anto e ora ei e Kreador a kometé un eror den proveé pa Adam. E buki yamá Temperansa, Temperansa, ya. Juist, juist. Ok, dus mi a pone eso trahador ku tin skibí F korting TA. Yo mi a pone temperance, temperance, ya bo sa ku ta e buki i tambe riba pantaya bo ta mir'é. Ok, tremendo, danki Edmira. Ke men di den e dieta natural no tin karni? Of ora ku Dios a krea, e e e ta bisa esei a bin despues, despues di piká. I logis, pasobra promé ku piká niun bestia no a muri, niun blachi no a kai for di e palu. Dus nada ku Dios a krea tabata muri. Dios a krea tur kos pa ta pa semper. E no a krea ku morto den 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 e plan, sino hende ta tabata biba pa semper, kome for dje palu i keda na bida pa semper. Ok. Dus e ora ei no por ta tin karni pa kome, pero despues di piká, morto a drenta, pago di piká ta morto, dus e ora ei animal por muri. Den e kaso aki, despues i hende tabata kome nan despues di piká. Ok, pero nos ta bay sigui wak partinan hopi importante awenochi. Anto e pregunta ta bira ki ora carni a wordo introduci den e dieta eigenlijk ki ora Dios a permitié? Tempo Noe. Tempo di Noe ku no tata tin nada pa nan kome, Dios a permití nan kome pida karni. Ok, ok, dus mi a bisa hermana ke men despues di deluvio. Toch? Sí. Juist. Oké, ban wak djis ban konfirm'é. Um, Génesis 8. Génesis 8, 1. Ja, tur ruman ku tin e? Génesis 8, 1 i 2. Dios a kòrda riba Noe i tur e bestianan di mondi i tur e bestianan di kria ku tabata ta huntu kuné den e arka, i Dios a hasi un bientu supla riba tera i e awa a baha. Sigui. Sí, dos. E fuentenan di abismo, e bentananan di shelu tambe a wòrdu será i awaseru for di shelu a stòp, i poko poko. E mai ke sera. E awa sak. Ok. Despues shen sikuenta i sinku dia e awa sak. Juist. Toen sowieso un ta tin vegetashon. Berdad? Dios a bisa nan stok e boto. Ok. Den Genesis nuebe, tres, e ta bisa tur loke ta move ku ta biba lo ta kuminda pa boso. Mi ta duna boso tur meskos ku mi a duna e yerba bèrdè. Ok, dus el a duna tur meskos ku el a duna yerba bèrdè. Logis, e mata mester a krese bèk, e yerba mi ke mei mester a krese, e fruta, e grano, e nechi, tur e kos mester a bin bèk. Right? So kora bon, e tera tabata yená ku awa, awa mester a ba, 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 ok, el a ba. Nan a bin para riba e seru, pero mester a kosechá bèk ku tur e tipo di kos, planta kosechá, keseinan. Dus Dios a kòrda Noe enkuanto di e yerba bèrdè miéntras el a duna Noe pèrmit pa kome e karen di animal. Dus e tabata un dieta kon temporal duná na hende te ora ku e yerbanan bèrdè krese bèk riba kara di tera. Dus nos a mira esei i Génesis nuebe kaminda nos ta mes, versíkulo sinku, ban wak e konsekuensia wo di esaki. Konsekuensia hopi bia di komementu di karni animal. Versíkulo sinku, Tin ruman ku kere se? Génesis nuebe, Kiko tabata e konsekuensia? Si, i sigura, i siguramente lo mi eksigí boso sanger di bida for di tur bestia, lo mi eksigí esaki i for di tur hende, for di ruman di tur hende lo mi eksigí e bida di hende. Ok. Awor, den Génesis sinku, ora nos wak, nos tin no bai lesa e Génesis sinku, pero ora nos wak kon e hendenan, e pregunta ta, kuantu tempu e hendenan tabata biba? Ora bo wak, bo mira edatnan so, wak edatnan. Nuebe shen piku. Nuebe shen piku, tempu ku Adam tabata tin shen trinta, despues el a sigui bai nuebe shen trinta, Sèt a biba ocho shen shete, Sèt a biba nuebe shen diesdos, Metusalem, Kuantu aña el a biba? Ok, dus ta hopi, akinan e ta bisa bo hopi aña e hendenan aki a biba. Ha? E ta bisa Machaleel tabata tin ocho shen nobenta i sinku aña. Ke men nos ta mira e edatnan, eh? Pero awo, si nos bai den Salmo, e Salmo konosí ku nos ta lesa hopi be ora un hende grandi asi aña, ok? Nos ta kue Salmo 90, Nos ta resé pa e hende bisa, oh, bon, kiko, bai yega un edat respetá. Salmo 90, anto kiko e ta bisa einan, versíkulo 9, ke ta bisa? Un ruman tin e? Mi a si tin un ruman ku a kue rápido ei. Salmo, sí, 9 te 12. Pasobra tur nos dianan a pasa den bo furia. Nos a terminá nos añanan manera un supspiro. E dianan di nos bida ta setenta aña òf, si hende tin hopi forsa, ochenta aña. Tòg nan orguyo no ta nada otro ku molèster i pena, pasobra un djis el a pasa i nos ta bula bai. Te 12? No, wantina no. Wel bon, es goed. Juist, dus ya nos haña e kos, e ta bisa bo nos bida ta 70 aña of si tin tin hende tin hopi forsa 80 aña. Kaya nos a mira eigenlijk e edatnan kuminsa baha. Awor aki un hende yega 125 aña mira e ta masha ko mes. Pero ora nos wak bek den pasado nan ta biba mas tantu. Bo koba di ke men e wòki gewoon ku bo yega ku bo yega sesenta ku bo yega setenta mira ki gloria na Dios pasobra bo a yega hopi me. Bo koba manera anto asina nos a mira ku edat ta kuminsa baha hende ta muri mas hende no ta fásil ta bula shen aña no ta bul'é fásil ok anto nos ta mira inana no dus e kalidat di bida a baha. Ok, awor, sí, tin un man hisa, Bijbelstudie, Bijbelstudie, mi sa ta ken e ta. Bon dia, brother, ta Sharika. Ah, ok, sí. Nochi. Um, si mi skucha bo, no ta un pregunta e ta? Sí. Ku um, komementu di karni pla, pas den uh, tijd di Noe. Sí. Tes na leu ku mi ta kòrda, semper mi studia ku e principio hende a wòrdu kreá no pa kome karni. Korekto. Pero pas despues di piká. Men a kome for dje palu prohibí, e ora ei pas a permití pa nan kome karni. Den sentido ku den Génesis tres ta pará skibí ora ei ku Dios a proveé ora nan a weta ku nan tabata sunú, el a proveé kueru di bestia komo paña di nan. Pa nan por bisti, kubri nan nan bèrgwensa. Anto ya, se por matera wòrdu spliká e ora ei ta ta e promé sakrifisio, eigenlijk pa piká. Ya ku nan, ya e karni tabata available e ora ei pa nan i nan a wòrdu saká for di e Eden dor ku nan por a kome gratis mas for di e palunan ku Dios a proveé. Nan mes tabatin ku bai planta pa nan por a kome, ya, ku ta dura tempu. Pero esei semper mi a siña, anto ya si bo disi por e blachi den Genesis kuater, tambe ta menshoná e ora ei ku Eva haña dos yu homber, Abel ku Kain. Cual un di nan tabata sòru pa pa bestia, ya, ta wardadó di bestia, i e tabata sakrifiká i e tabata trese karni pa Señor, i otro tabata konsentrá su mes riba fruta, ya. Korekto. Nos ta bai, nos ta bai danki pa e parti, hermana. Nos ta bai tochi promé ku mas ora mi yega den final di e tema, lo mi bai kue Un parti ku mi lo mi bai mustra esei, pa mi djis bis'é adelantá, dus Dios a permití despues di e diluvio, i e ta logis, ora bon, despues di e diluvio, ora ora ku tur kos mester a krese bèk, pero promé ku e diluvio, promé ku e diluvio bin, ta tiene ta kome karni sí. Pero nos ta bay wak mi ta laga rumannan mes bay les'é. Mi ku ta mi bateria ta ba ora skuelie. Mi ta bay laga rumannan mes bay les'é un beki na final kiko inspirashon ta bisa di esei. Bon, dus mi ta mi ta mi ta bay laga e hermannan mes les'é ki e ta bisa. Bon, mi ta mira Janine su man. Ata ken? Oh, si bo mira mi man paso mi a tene lokual ku ruman a bisa pero por ta mi ta keda ketu numa laga bo mes pa e mustra kiko ku bo ta e mustra paso mi mi no a komprende fe den Bijbel ku Bijbel ta bisa ku ora ku ta asina ku el a bisa ora ke nase piká op dat momento Dios a permiti pa nan kome karni paso esei no ta pará den Bijbel. Korekto, juist, juist. Amen, amen. Sí. Juist. No, mi ta, mi ta pasobra ya, laat ons bisa, nos ta bai kuele, mi ta den e parti eskri, eskribí, anto e nan nos por ya en ta keda manera mi opinion. Right? Dus nos ta bai wak kiko ta para skibí. Ok, dus stay tuned, na final di e tema lo mi butele grandi grandi riba screen. Mi a kòrda riba dje si, p'esei mi a mainke den e studio. Ok, e ta bin p'e Asina mes, Sharika. Steven, ta Bijbel ta papia. Juist, Amen. korekto. E men di Sharika, stay tuned. Nos ta bin kuné. Bon pregunta. Alright, e ora ei nos ta sigui. E ta bisa e ora ei, Dios a kòrda Noé en kuanto, dus ora bo wak Dios a kòrda Noé, nos a lesa awor, el a kòrd'é tambe riba e yerba bèrdè. Ok, miéntras el a dun'é pèrmit momentario, temporalmente, pa come e carni, no cualke carni tampoco, pero anke ta un dieta temporal, el a mustr'é bek riba e dieta original. Ok, ban wak e ora ei, ok, nos a resa, nos a resa caba e verso, nos a keda e ora na Levitico 11. Nos djis ban wak un rato Levitico 11, 46 i 47. Hermana Janine? Ahí sa man? Hermana Janine o ta herman bieu? Levitico 11 nos ta bai. Hermana Bato? Ah, sí, awor sí. Sí. Ok, nos ta ei, Levitico 11, 46, 47. Ta recente, Uri. Ok. 46 a bisa, Esaki ta e lei, oh, laga mi wara un ratu, ya. 46, Esaki ta e lei tokante di bestia, para i tur ser bibu ku ta move den e awanan, i tur loke ta ruil den otro riba tera, pa hasi distinshon entre esnan impuru i esnan limpi, i entre bestia. ku boso mag kome, kome i bestia ku boso no mag kome. Oké. Dus den e karni òf den e kuminda animal mes tin restrinshon tambe ku Dios a buta. Ke men e no e duna e pèrmit, mihó bisa, anto gewoon lag'é open. No, el a duna e pèrmit, kòrda bon, Dios a krea e kurpa, E sa ku oke e kurpa ta traha, el a krea e kurpa pa kome, manera nos a mira awor e e granonan, e frutanan, e berduranan, pero despues di esei, despues di deluvio, el a permití, el a bisa oke esaki e kurpa por tolerá. Right? Esaki ainda e kurpa por hasi algu, dus el a permití kome esei por, esaya no. Esaki sí, esaya no. Ok. Ban wak awo, boso, ya, Revela, ah, sorry, Levítiko 11, notele, despues bo por les'é kompleto, pasobra nos no por bai les'é kompleto awoki. Anto bo por mira e lista di animalnan limpi, e lista di animalnan impuru. Ok? Dus esei ta djis un huiswerk, so mi no por bai den dje, so mi tin mas kos di touch awenochi. Ok, ban wak kiko mas t'e spesifikashonnan ku Dios a duna. Dus banda di duna bestianan puru i impuru, el a duna spesifikashonnan tambe kon mester prepará i kome e karni puru ei. Right? Ok. Génesis 9:4. Ban wak un di e formanan. Pasobra awendia tin hende ta bisa, Wèl, nos ta kome karni puru, Levítiko 11. Pero tin forma di prepará esaki tambe. Anke wak Dios su yamada ta pa bai bèk e dieta original, pero den e tempu ei el a duna guidelinesnan tambe. Ok, nos ta ei? Génesis 9. Kaba hoy. Parece kaba hoy. Sí, pero eh, kue atrobe, kue atrobe. So, nos no specifica e, e, e forma pa prepara of e forma pa come. Ok. Juist. Solamente boso no mag come carni cu su bida, esta su sanger. I seguramente lo mi eksigí boso sanger di bida. Te na kuater. Amen. Bon. Ok. Dus e sanger no tin mag di kome sanger. Dikon? Sanger ta bida. Den sanger bo tin tur informashon. Ok? Dus ora bo wak bon, bo bai na dòkter, dòkter bisa, ok, nos tin bai hasi un tèst, kinan ta manda bo bai ku e? Ku e sanger. Ki nan daña di e sanger? Ah, wara di so, nos ta bin detektá ku bo tin bo suku ta haltu, nos ta bin detektá kiko, dekte henter un lista nan bin detektá den bo ku mester kiko ku yenko. Dus e sanger ta hopi importante i den ta transmití informashonnan tambe. Sanger ta bida. Alright? Malesa tambe ta wòrdu transferí den e sanger. Right? Ok, dus e sanger ta hopi importante. Dios di no comé. E sanger ta bida. Right. Bon, Levítico 17, 11. Awor aki hende ta come um, um, uh, carni medium rare. Steak tartar. Well done. Steak tartar, Steven. Steak, Pan ku kuru. Carni kuru. Pan ku sanger. Half done, half done. Well, awor mira, eh. Half done steak. Levítico 17, 11. No se kue djis un mas so. Levítico 17, 11, pa bo sa kon ta pa loko Dios a bisa nan, ai, habri e for laga nan bai babe kome kon ku ta, no. Tin guideline. Ok. No Trece? sé? Sí. Pasobra bida di e karni ta den e sanger, i mi a duna boso esaki riba altar pa hasi e e. pa hasi ekspiashon pa boso alma, pasobra ta e sanger ta hasi ekspiashon pa e alma. Xavier. Korekto. Anto p'esei ke informashon aki nos ta komprondé dikon Abel tabata hasi sakrifisio. Pasobra ta e sanger tabata wòrdu dramá, no ke ta komé, pero ta e sanger tabata wòrdu dramá, e bida ta wòrdu dramá ku ta na lugá di nan, di dje mes. Komo pekador, e sanger ku ta ku ta representá e sanger di Kristu, dus e bida dje animal tabata karga, òf bisa e animal tabata karga e piká. E ta muri na lugá di e pekador. E prinsipio ei Básikamente tabata wòrdu mustrá den Génesis kuater. Pasobra nan ta papiando di nan di komementu, papiando di nan di ofresé sakrifisio. Pero nos ta bin bèk riba dje mas den final. Oké, dus e ta bisa, tur karni ku ta ser bendé den tienda awe, a ménos ku ta spesifiká, nos sabi ku tin e loke nan ta yama kosher, ken por splika mi kosher kiko ta? Den kòrtiku. Kosher, nan me kosher, e karni kosher, bai den avion kosher, kiko, ku ta kosher? Ki ta kosher? Kosher ta e karni, oh sorry. Dal bai Janine. Abi? E di dal bai. Mi di dal bai. Sí, e karni matá volgens di e e regel lijnennan ku ta pará den Levítiko. Men kon e hudiunan a siña pa mata e bestia, dus bo tin ku kòrta e bestia bei su garganta, e sanger tin ku sali afó, anto despues e e karni ta wòrdu ta wòrdu batí pa e sanger sali helemaal fo'i di e e e e karni, anto plus e vèt ta ta wòrdu saká afó. Asina mi e vèt tambe. Dan eigenlijk e karni ta bira algu ku nan tin bai drech'é hopi bon pa e por pa pa e por bira ya ke ta ke ta dushi pa kome paso pasobra eigenlijk ta e bloed den e karni ku e vèt ta hasi e karni dushi pa kome. Juist, juist. Ke men di, e no ta manera nos a kustumá kuné. Anto p'esei ora bo wak bon asta ora ku e hendenan ei yega, un kaminda por ta nan ta asta tuma e kushina over. Bo komprende? Nan tin nan mes kòki, nan tin nan mes kosnan, ta henter un gedoe pa traha un kuminda. Nan ta yega gewoon, ah, nan un well done, nan un medium rare, ah, kiko, nan un mitar asá. No, no ta asina. Nan tin nan Nan regla. Rare, rare. Hise ku e bute bai bek. Rare, No, yo. no. Pero e hendenan nan tin nan mes, nan ta kana ku nan kòki, kòki Ja. tin ku kushiná ke men pa bo sa. Et mira tambe ta traha restaurant, toch? Sí, americano ta come carni cu run hopi mas lihe cu Juist. un hulandes. Pasobra mi a traha den horicanto. Ta besef hina mi di mi ta come carni nunca mas. E cu e sanger ta keda core riba riba e coino. Ah, Anda sí. come. Pero, ja. Sí, hermana Sharika. Lokual ku e ruman a splika awor, en bèrdat ta e bo bisa e statuto ku Dios a duna kon bo tin ku mata e bestianan, Sí. en bèrdat laga e sanger kore. Bo ta haña e sistema aki hopi bia den moslimnan, nan ta yama e halal, karni halal, anto ku hudiunan. ta praktik'el ainda. En bèrdat no e vèt, anto mi a yega bai e museum di hudiu, ta un bon lugá pa bishitá den Amsterdam, anto den nan kushina huntu ku e muchanan ta traha pan etsetera, anto nan ta splika nan kosher, hopi bia bo ta haña e tèkst den Tèstamènt Nobo, pero mi sa presis na unda e ta. Pero nan splika ku no laga e e bestia yòn kushiná den su lechi. Ke men nan no ta brua kushiná karni huntu ku lechi. Esei nan ta yama kosher. Ok. Esti ruman, danki hermano, ruman Shanine tambe. Um, mi te dis, dis um, touch algo ku mi ke bisa solamente ku um, eh, halal no ta kosher. Pasobra um, hudiunan no ta kome halal, pasobra e no ta wòrdu matá manera e reglanan ku Dios a duna e hudiunan. Erenan ku ta halal si ta kome kosher, pero kosher no ta kome halal. Ok. Danki hermano Janine. Hermano brother Heibert. Pero den Levítico 4 e ta bisa bo dor e bestianan ku nan ta bolbe kou nan kuminda. Is plis, bo no tin mag di kome. Juist. Sí, esei ta e lista di esnan impuru ku esnan puru. No, esnan impuru. Papi Sí, ki sí. awor. Sí, correcto. Ja? Pero lo que men den e capítulo ei bo ta haña e, e dos nei. Anto sowieso ta dunabo algun requisito pa bo wak, ok, esaki ta kou kuminda dos be, esaki sí, e otro no, porko no, pasobra e tin e pata di splits. Keme e, e Dios ta duna algun indikashon pa nan sa, ah, esaki sí, esaki no. Pero e ta para duidelijk na kuater boso no tin mag di kome e siguiente bestianan. Juist, Ta juist. bolbe kou nan kumindanan. Korekto. Juist. Ja, Mm. esei ta pa, pa nos por mira. Danki, Eibert. Sí, bon. Juist, thanks. Ke men, oké. Dus e ora ei nos ta mira, um, sí, ke men e karni tabata wòrdu, mester a wòrdu matá di sierto forma, pero awendia nos wak e, e pregunta ta, e kuminda òf e karninan ku ta wòrdu bendé den supermarket awe, generalmente, kon nan ta wòrdu matá? Nos sa kon nan ta wòrdu matá, sí òf nò? Mayoria be no sa? No. No. Nou, eigenlijk, si meneer hermana Janine, si mi mag vul aan iets, meneer hermana Janine a bisa hoy, um, kosher no ta halal, anto e verschil ta ku e bestia, wa, kosher, e bestia ta worden geslacht zoals de Bijbel zegt. De, be, de, de dier is levend en no ta worden verdoofd met geen enkele middel. Anto den halal si e bestia ta worden verdoofd. Um, anto esei ta si e verschil entre den nan dos. Um, nan ta matele verder si, cortando e garganta, bashando e sanger afó, etcetera, pero nan ta verdoof e bestia. Caminda kosher e bestia, nan no ta verdoof e bestia, e bestia ta bibu, e no ta morto, nada. Nan ta corte asina e sanger ta wordo bashá, e ta wordo di dal p'e sobra sanger, e, e hersenen saca dan e sobra sanger dan manera hermana a, a bisele awor ei. Anto esei ta e sistema ku Bijbel ta indiká ku e bestia ku nos tin di kome mester wòrdu geslacht. Ok. Bueno, danki hermana Jennifer. Um, ok, despues hermana Sherika lastu riba e pida aki. Anto nos ta sigui. Dal bai, abre mic numa. Un punto chikitu ku mi kier a agregá ta Sí. ku en prinsipio mi ta usa e e dos palabranan, pero en prinsipio e karni tabata bai wòrdu matá segun di Beibel, ke men sin verdoven etsetera, pa un un grup gruponan religioso, pero algun añanan pasá Mi ta kòrda un par di gruponan di tantu religion òf no, pero tabatin un grupo adventista tambe. Anto nan a bai pleita, te kende nan no ta tin e kènis, nan a bai pleita ku no, bo sa, mi ta kòrda dierenpartij, ku no ta muchu erg pa e bestianan, nan ta sufri tantu, snap yo? Anto nan a pleita pa e bestianan wòrdu di doof promé. Anto esei a hasi ku no ta legal pa hasi e sistema di Beibel mas. Ta ki nan ta keda. Ok, ok, danki hermano pa bo input. Steven, mi por bisa algu? E kosnan a kambia. Antes, bèrdat, pasobra mi tambe ta mata kabritu huntu ku mi tata. E kabritu bo ta tenele Bo ta pone drumi pasa e kuchu. Bai su garganta, ma pero e wea mester ta bai su garganta ora bo pasa e kuchu. Bo ta pasa e kuchu bai su garganta, anto e wea tin bou di mes e ta saka lastu un un sanger. Pasobra net bai su korkoro i bou bo ta kort'é. Anto ora mi tata mat'ele, e ta saka e e vet, e ta yen'é den un bòter. E vet e yena den un bòter, e ta bira un remedi. Ora ke tin doló den wesu ke konai, e ta bai, e ta kolog'é den solo. Des ora ta den solo e ta bira zeta. E tabata tin doló, e tabata ta hunta na nos ora nos tin doló. E dolónan tabata kita. Esei ántes nos a lanta, aña nan ta mata e bes asina na asina. Pero awor ku bo tin ku bai hiba bo bes na marshe pa bo mat'é, nan no ta mat'é asini. Nan ta mat'é un otro manera. Nan ta mat'é bibu. Nan ta mat'é dofe, dun'é un cosa lag'é drumi, nan ta mat'é. Manera el a cambia. El a cambia awor ki nan no ta mat'é asina mas. Juist, juist. Thanks. Ke Mandy, akinan nos ta mira mi rumannan, riba e parti aki nos ta mira ku, ok, e karninan, lokual ku mi keda touch, E karninan den supermarket of un hopi bia kaminda ta hende ta kumpr'ele, e no ta segun reglanan di Skritura matá. Ke men asta di esei tin fayo. Right? Dus e ya ta hasi ku e no por nos un por kumpr'é, pero souiso un hende lo bisa, wèl, pero Steven, mi mes ta kri'é i mi ta mat'é segun e reglanan di Skritura. Un bes ku nos a bai kontestá esei tambe, kiko Skritura i kiko pèn inspirá ta bisa en kuantu dje esei? Heiber, segun mi ruman tisa, promé ku mi sigui. Pasobra ta bisa bo tambe ki dienan kuenta yen bes di ta lastra bou pega pega yawana, blou sana, tur e konei. Sí. No ta Hende koe come ko. nan gewoon. Hende ta come nan gewoon. Juist, juist. Pero Por Dios so. ta bisa ku no. I e No. sa dikon. Right? Danki mi ruman Egbert. Dus Sí. awor, nos ta sigui, aunke ku Dios a laga humanidat kome karni, Dios el a permití, manera nos a bisa, pa un pa parti temporal, ki dieta el a pone tòg komo superior. Ban wak awor, pasobra nos ta bai wak si loke media ta bisa ta bèrdat. Media ta bisa, òf dòkternan por general ta bisa, karni ta bon, pasobra den dje bo tin vitamina, bo ta haña B twaalf ku kiko, dus e ta rekomendabel kome karni, bo tin ku kome, pasobra i den, si bo no kome bo ta haña defisensia, pero ban wak kua dieta Beibel i nos Kreador ta yama superior. Daniel un sinku. Kòrda bon, esaki ta hopi despues di e diluvio. Kua alimento Dios ta haña superior? Ruman tin e? Daniel un sinku i ocho. Daniel unu, versíkulo sinku, versíkulo ocho. Si tin hende por lese. Versículo 5. Sí. 8. I ocho dan. Daniel 1, versículo 5. E ta bisa, I e rei a duna òrdu pa nan haña un provishon diario di e mihó kuminda di e rei i di e biña ku e rei tabata ta bebe. I tabata pa nan haña un edukashon di tres aña, na fin di kual nan mester a drenta e serbishi personal di e rei. Ocho. Sí. Ma Daniel a proponé den su kurason di no kontaminá su mes ku e mihó kuminda di e rei, ni ku e biña ku e rei tabata ta bebe. P'esei el a pidi e hefe di enukonan pèrmit pa e no tin mester di kontaminá su mes. Ey, nan mi resa dies tambe. I e hefe di enukonan a bisa Daniel, Mi tin miedu di señor mi rei, kende duna òrdu tokante di boso kuminda i boso bibida. Bo a mir'é? Promé Korintionan dies, nos a resa e ora? 31? 31 e data ta, no? Sí. Anto e ta bisa, Duna boso kuminda i boso bibida, pasobra pakiko e mester mira boso kara ta bira bleek. Kara ta bira, si, mustra mas bleek ku kara di e hóbennan di boso edat. E ora ei boso lo pone mi kabes na peliger dilanti di rei. Pero al final, ora nos sigui resa, versíkulo diestres ta mustra ku nan ta bai kompará e, laat mi res'é tòg, e ora ei laga nos aparensia wòrdu kompará ku aparensia di e hóbennan ku ta kome e mihó kuminda di rei i trata ku bo sirbidónan konforme loke bo ta mira. I asina el a skucha nan, el a pone nan, el a po, el a skucha nan den e asuntu aki i a pone nan na prueba pa dies dia. Ok, den dies dia e hóbennan aki finalmente a tene na e dieta, a sigui tene na e dieta, mihó bisa, i finalmente mi no ke kue tur, Versíkulo diesseis, P'esei e mayordomo a sigui kita e porshon di e mihó kuminda i e biña ku nan mester a bebe i a sigui duna nan kon? Bèrdura. Boso di kon versíkulo diesinku ta mustra ku na final di e dies dia nan aparensia tabata mustra mihó i nan tabata den mihó kondishon ku tur e hóbennan ku tabata kome e mihó kuminda di rei. Sobiso nan ta tin biña fermentá. E rei tabata duna kuminda animal, pero Daniel i e tres amigunan finalmente a kome berdura, a bebe awa. I kon nan aparensia tabata ta? Mihó ku esnan ku tabata kuminda, kome e mihó, best of the best di e rei. Tòg e berdura tabata mihó, tabata superior. Anto bo por sigui lesa e kapítulo, e ta mustra bo kon nan tabata tin mas sabiduria, nan tabata kome den vishon, ku soño, ku tur esakinan, i e otronan ku supos a kome mihó karni, finalmente tòg tabata tin defisiensia. Ke men? Ken lo mi tin ku sigui su tras? Dòkter òf e dòkter riba e dòkter ku a bira dòk, siña pa bira dòkter ei? Ken mi tin ku sigui si mi tin ku sigui? E dòkter riba tur dòkternan. Juist. Esun ku a krea dòkter. El a krea hende, anto e hende bai siña pa bira dòkter. Mire, ke men nos tin ku sigui e Kreador, mihó bisa. Ok, dus akinan bo ta mira e esaki ta hopi importante, mi ke speed up un tiki. Laga mi wak, laga mi kue tòg esaki tambe. Ok, mi ke sa ruman tin ku dura mi djis un tiki tempu. E ta bisa, Kiko e Palabra di Dios ta bisa nos awenochi tokante kome kuminda di karni i produktonan di lechi den e último dia? Laga nos kue tòg, mi ta bai kue yen, ban kue Jeremias 12, un te ku kuater. Ban wak kiko Beibel ta duna nos di konosé. Nos ta ei, Jeremias, nos ta ei nanan, 12, versíkulo un te ku kuater. Si un koñe promé ta les'é. Jeremías 12, un te ku kuater. E ta bisa asina aki, Bo ta semper hustu, o Señor. Ora mi trese mi kaso bo dilanti, di bèrdat lo mi kier a diskutí asuntunan di huisio ku bo. Pakiko e malbado ta prosperá den su kaminda? Pakiko tur esnan ku ta trata di traishon di di biba trankil? Abo a planta nan i nan a kria rais tambe. Nan ta krese i asta ta duna fruta. Bo ta semper riba nan lepnan, ma leu for di nan kurason. Ma bo konosé mi, o Señor, bo ta mira mi, bo ta sana mi i sintimentunan di mi kurason pa ku bo. Lastra nan bai ku nan manera karné ku ta warda hiba wardá pa hiba pa mata, i apartá nan pa e dia di matansa. Te kuantu? Kuantu tempu mas e tera mester lamentá i e yerbanan di sabana marchichá pa motibu di e maldat di esnan ku ta biba einan? Bestianan i para a disparsé pasobra hende a bisa e lo no mira nos fin. Alright, tremendo. Awor, pa nos por comprende e verso aki tambe, Lo tin algun verso mas, pero pa cuestion di tiempo mi no por bay cu e tur, mi ta bula bay n'e cita e ora ei. E ta bisa asinki, laga e reforma di e dieta ta progresivo. Ke mester ta? Progresivo. Laga hende siña, mester siña, no? Con pa prepara cuminda sin usa lechi of manteca. Right? Bisa nan ku pronto lo yega e momentu ku no lo tin siguridat den uso di webu, lechi, krema òf manteka, pasobra malesa den animalnan ta oumentando den porshon ku oumento di maldat entre hende. Ta yegando e momentu ku pa motibu di e maldat di e rasa kaí, henter e kreashon animal lo grita bou di e malesanan ku ta maldisí nos tera. Right? Ok. Dus, e parti ki ta hopi bunita, e ta bisa lagu'e ta progresivo. Right? Ke men, bo ta bai stap por stap. Tin e ta kita mal i ye, tin e ta bai tiki tiki, pero e punto ta, e mester wòrdu siñá na hende kon pa prepará alimento. Na un forma saludabel. Mester dushi, pero ei mes saludabel. Te salú, saludabel ta e kos. Ok? Dus por. Por. Laga nos wak un tiki, mi ta speed up un tiki. E ta bisa pasobra nos ta bai kue un tiki mas amplio, sowiso nos tin nos rumannan un tiki mas versá den e parti aki ku despues lo bai kue. Ok, den un estudio adishonal, pasobra ta bon pa nos sa ku Adam i Eva, dus ora nan a peka, e naturalesa mes di tera i animalnan a kambia. Ok, dus e naturalesa no a keda mesun kos. Ok, Génesis tres, ocho i diesnuebe nos por les'é, nos a kòrda e leon tabata hunga ku e lamchi, pero finalmente nan ta devorá otro, mata otro. P'esei asta si un hende awe bisa ku e ta kria su mes bestia, kuminda di karni no ta sigur ainda pa kome, ya ku e bestia ta wòrdu afektá pa e eksistensia di piká mes. Right? Ke men di mas si bo mete kri'é, Dios ta bisa mester bai apartá. Awor, hopi hende awe ta usa e echo ku Hesus a kome piská. Di berdad, esei tambe mi ta verwagt di bin. Hesus a kome piská, brother. Ok? Dus mi por kome, Hesus ta mi ehèmpel, tòg? Mi por kome piská trankil i sierto kosnan limpi. Ok? E konsumo di kuminda base di karni, a, ku, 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 ya, ora bo wak den Levítiko, ora e papia di e, e bestianan marino, ok, e bestianan di laman, pero ora nos wak tambe, nos ta bai wak djis den puraki kon pa kontestá e argumento aki. Ok, nos ta wak punto numero uno, nos por not'el. Kon e karni ku Hesus a kome a ser prepará? Mira, esei ta e pregunta. Hesus a kome piská? Sí. Kon el a wòrdu prepará? Mir'é, liber di e sanger, vètnan saká, órganonan, kon el a wòrdu prepará? Lógikamente, e kontesta ta segun e reglanan di Tèstamènt Bieu. Oké, e karni ku hende ta kome den e dianan di Hesus no tabata asina malu manera awe, konforme e sita ku nos a lesa hoy. Mir'é, nos sabi ku den laman tóksikonan ta wòrdu di lòs, nos sa nos tin hopi fábrikanan, ok, zeta, hopi kosnan, gasolin, hopi kosnan malu ta wòrdu tilá den e laman, e laman ta wòrdu kontaminá, dus e no ta safe, nos usa e palabra asina, ok, den Oseas kuater, un te ku tres, e ta duna nos e guia riba e kondishon di kuminda a base di karni di e último dianan komo motibu pa evitá nan. Nos mester sigui Hesus lógikamente komo lamchi. E ta, e ta, e ta, nos tin ku sigui su pasonan. Anto esun ku ta prepará pa ser transladá mester renunsiá e kuminda a base di karni. Oké. Bij Sharika, sí. Mi ta hopi contento cu bro trece e tema aki. Penambo ta weta cu Dios ta un Dios di amor. Sí. Cu el a prepara su sirbidor cu tanto aña ya a fayece caba. Sí. Pa duna nos un mensahe cu ta echt actual den nos tempo. En berdad e buki over di salud e ta mustra berdad cu spierta Dios su yunan cu hopi malesa ku hendenan tin awe ta pa kousa di karni, komementu di karni. Juist. Sigur, sigur. Anto, um, ya mi ta biba banda e boerderij, anto ya nan ta kria galiña. Anto ora bo pasa banda e boerderij bo ta tende e gritu, e llanto di e E animal. e, e galiñanan, sí. Pasobra nan ta wòrdu produsí um, ègt awoki pa konsumo, ke men no ku lifde manera tempu ku no lanta mucha. Um, anto ya, nan ta den un lugá hopi bia será, bo sa, suku. So gobierno a pone regla tambe pa e bestianan no kana um, pafó, hopi bia nan mester será paden. Tur ku nan ta falta aire, bo sa, schone, schone air, plus nan ta um, nan a pasa, bo por buska riba YouTube ku nan ta um, hinka e bestianan. Ku hormonnan, bo sa, bestia malu tambe ta wòrdu matá, kaminda Dios ta bisa no kome bestianan ku muri, bo sa, òf dor di aksidente. Ku ka, ku kiko, ku to, si, si. Dus tin un buki tambe ta bisa ya bo ta loke bo ta kome, eh. Dus bo kurpa ta wòrdu formá a bestia a base di e bestianan òf kisas frutanan ku bo ta kome. Dus tambe nan hasi estudionan, sa antes mi ta lei di kanser for di mi yega Hulanda, anto nan hasi estudio ku hopi bia komementu di karni kòrá ta duna mas chèns pa haña kanser. Anto komementu di karni blanku, ku mi manera piská ku sa, galiña, ya, ta hopi minder kans pa haña, pero en bèrdat Dios a spierta via spiritu di profesia ku den último tempunan e bestianan ta bira malu i ta asina kaba, ke mi nan ta bisa den webu hopi bia nan ta bisa mi sa ta dioxina tin, un tal di veneno ku nan ta ta hinka i dor ku no ta wòrdu produsí naturalmente e galiñanan tambe ku groeihormonen di modo ku ya hóbennan su kurpa ta forma lié den seksualidat etcetera. Dus nos ta weta ku lokual Dios a bisa tur ta kumpliendo. Tambe el a bisa pa e yunan di Dios mihó nan planta nan mes. So nan hopi ya ta bisa ya pero e plantanan tambe ta yin gif derop, snap je? Kimen nos ta biba ègt pa medio di grasia. So si bo analisá tur lokual ta sosodé ku piská, eh, ku tur e, komo ta bisa, e stralnan ku nan ta tira den awa, etcetera, eigenlijk bo por bisa ya e mundu mester a dispersé kaba, pero mi ta kere ègt ta dor di grasia ku Dios ta wantando e awanan, e plaganan ku nos ta biba den e tempu aki ainda. Tremendo, danki. Laga nos bai na Promé Timoteo sinku, sorry, kuater, versíkulo un te ku sinku, pasobra e hende lo bisa, wèl, konta ku e, laga mi djis wak un kos, Promé Timoteo sinku, laga mi wak kiko mi Timoteo sinku, konseho tokante di Ora wak e horario. Sí. Laga nos kohe, sí, Promé Timoteo kuater, laga nos kohe kuater i sinku, ma mas fásil. Versíkulo sinku so? Den wak. Sí, kuater i sinku. Promé Timoteo kuater, kuater i sinku. Pasobra dikon nos ta bai les'é? Sí, nos tin wak e ora tambe, nos ta bai les'é. Pasobra tin hende lo bisa, pero kon ta ku e vèrs aki? Ah, kon ta ku Tèstamènt Nobo? Kue pa mi, bo tin un admira? Sí, mi tene, mi ruman. Ok, dale no. E ta bisa pasobra tur loke Dios a krea ta bon i nada no ta di rechasá, si e wòrdu risibí ku gradisimentu, pasobra e ta wòrdu santifiká pa medio di e palabra di Dios i orashon. Ok. Kema e na ta bai ku e tèks aki, Anto ta bisa bo, Bo mira tur loke Dios a krea. Anto ta hasi bo e pregunta, Dios a krea porko? Souiso, bo tin ku bisa si. Dios a krea kolebra? Sigur ku si. Dios a krea raton? Ya, e ta bisa raton pasobra ya nos ta kome raton mayoria bek kinan Hulanda òf Kòrsou, den Karibe. Pero ora e menshoná tur e otro konai, bo tin ku bisa si. Bo tin rason, Dios a krea nan. Oké, pero ora Pablo ta bisa kinanan, Na Timoteo, tur loke Dios a krea ta bon pa kome. Ke ke men? Tur loke Dios a krea, tur, tur. Ke ke men? E tur aki ta tur di tur òf kon mi tin ku mira e tur aki? Pregunta. Tur e kosnan ku Dios a bisa ku ta bon, no? Loke Dios a krea pa kuminda, tòg? Oh, ok, ok, bon, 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 bon. Pues Dios no por ta papia di algu ku, Timoteo por ta papia di algu ku no ta kuminda, so nunka e e bestia ei no tabata pa kome. Awel si. Juist, juist, juist. Te loke ta di kome. Bo komo si bo kompar'é tambe ku laga nos bisa Levítiko diesun òf Hechosnan dies, nos ta kòrda e laken ku a ba, right? Dios a bisa Pedro, mata bo kome. Anto riba e laken ta tin yen bestia impuru ku koki Pedro di, No, hamas si nunka mi ta kome ko'i. Right? Pero Dios ker a ilustr'é algu ku esei, ku tabata pa no yama eigenlijk men di Dios a mester a mand'é segun wende ku no tabata hudiu pa e evangelis'é, dun'é e palabra, anto ya nan no tabata deal ku e e otro hende, pero Dios a mustr'é ku ei, nan tambe mester, paganonan tambe mester E ta tin hopi voorkeur. E ta tin, Pedro ta tin voorkeur. Anto Dios ker a mustr'é ku serka Dios no tin voorkeur di persona, no tin distinshon. Juist. Ke mester tabata enteramente un otro conse e kos ku Dios kere mustra den Hechos dies no tin nada di ber eigenlijk ku komementu. Ku mi por kome e tur kos. No, gewoon Dios kier a mustr'ele e asuntu di puru i impuru, e hende eigenlijk ku no ta hudiu. Ok, mi ta bai skip mayan, no, lo mi bai anuncia ora mi sigui ku e otro pida di e tema, mi no por bai ku e tur, pero laga mi wak djis algu aki nanan. Ok, na mi djis ku e tòg esaki den e rekta final aki. E ta bisa asina aki, den e buki di Council on Health, e ta bisa reformashonnan mas grandi ainda mester wòrdu mirá entre esnan ku ta deklará di ta wardando e pronto aparesimentu di Kristu. E reforma pro salú mester hasi un obra entre nos pueblo ku ainda no a hasi. Tin hende ku mester ser despertá di peliger di kome karni ku ainda ta kome karni di animal, poniendo asina salú físiko, mental i spiritual na peliger. Laat mi ripitié, no ta salú físiko so, pero e salú kon mental i mas ainda esun spiritual na peliger. Keme ora bo wak bon, esakinan ta un kadena, e físiko, mental i spiritual ta huntu, pasobra si bo parti mental por ehempel ta malu, anto yori e e e parti spiritual tambe ta wòrdu afektá, parti físiko ta malu, tambe e mental e spiritual, dus e ta huntu. Pa e rason ei Dios no ta separá salud for di e parti spiritual. Bo wak e? So e ke pa nos mente ta helder ora spiritu di Dios ta papia. Unda e ta papia? Den bo kueru? Den bo kurason? Kua kurason? Esun ku ta bati? Mente. Den e mente, juist. Ma mire, kema ei den Dios ke tin akseso, bo si ei den ta nublá, si ei den ta blokiá, ta kon e ta hasi drenta? Wak, no ta por nada e enemigo ta pone tantu truki pan. Tantu food center ku food kik ku men mira ki komementu ta unda ku bo bira tin ku kome. Bo mira e grill aki grill aya ah ke men di pa bo sa ku pa bo kome bai gol chòk bo kurpa bai gol pa bo no tende bos di Spiritu Santu. Diabel no ta kens e sa bon bon ku e salú ta di sumo importansia. Wak e ta bisa? Hopi di esnan ku awor ta medio kombertí. Kon hendenan ta medio kombertí? Nan no ta kombertí eigenlijk, medio. Den e asuntu di komementu di karni, lo bandoná, wak e kobo, lo bandoná e pueblo di Dios pa no kana mas ku nan. Ok, dus tin hende bisa ho, pero ay no, e koe no tin nada di haber ku evangelio, ku tres angel. Si e tin di haber, pasobra si nos lo bai bandona e pueblo of e pueblo di Dios pa no kana mas ku nan, ta un kopi serio e ora ei e influensia di komementu of reforma pro salú den su totalidat ta riba mi bida spiritual. Mire ke men di nos tin ku tum'é sumamente na serio. Ok, anto la mi kue tòg e pidi aki. Sí, pasobra nos tin ku bai klousurá. E ta bisa, Entre esnan ku ta warda e binida di Señor, eventualmente e konsumo di karni lo ser eliminá. Wak? Karni lo stòp di forma parti di su dieta òf di nan dieta. Nos mester tin e meta aki semper den mente i hasi esfuerso pa traha konstantemente na dje. Mi no por pensa ku den e práktika di kome karni nos ta den armonia ku e lus ku Dios a agradá di duna nos. Tur esnan ku ta konektá ku nos institushonnan di salú Especialmente mester wòrdu eduká pa substituí ku fruta, granonan i berdura si nos kita for di e prinsipionan den e kosnan aki, si nos komo reformadornan kristian eduká nos mes gustu i hiba nos dieta na e plan di Dios, e ora ei nos por ehersé un influensia riba otronan den e asuntu aki loke lo agradá Dios. Anto ta bisa e poder kontrolante di apetito lo resultá den ruina di miles. Ok? E ta, sí. Ora, si nan a vense den e punto aki, Nan lo a tin poder moral pa logra viktoria riba kualke otro tentashonnan di Satanas. Pero esnan ku ta katibu di apetito lo faya den perfekshoná e karakter kristian. Wak-e, teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Wak-e, pero bo no por duna Dios gloria pasobra e karakter ta wòrdu di tas dor di e alimentonan òf e mal hábitonan ku nos tin di ku nos salud, inkluí komementu, bebementu, ta stroba nos di perfekshon di e karakter kristian. E transgreshon kontinuo di hende durante 6000 aña a trese malesa, doló, morto komo fruta. I miéntras nos ta yegando na fin di tempu, e tentashon di Satanas pa satisfasé e apetito lo ta mas poderoso i mas difísil pa superá. A mir'é? Mi rumannan, mi tin ku bai klausurá pero mi no ke sera djis. Dame un minüt pa mi lesa e sita pa e pregunta di e hermana. Mi no ke bai lag'ele sin les'ele. Nega en wak, en wak si ta tin promé. Ok, en wak. E di yet, nega, si. Mi djis wak. Ok, ate, ate, ate esaki. Mi ta bai rese pa hermana. E habitantenan, pa nos tur, e habitantenan di e mundu antiguo tabata intemperante den kome i bebe. Esaki ta promé ku deluvio, eh. Promé ku deluvio. Nan tabata intemperante den kome i bebe, nan lo tabatin karni, aunke Dios no a duna nan pèrmit pa kome kuminda di orígen animal. Wak esaki ta den Counsels on Diet and Food. Nan tabata kome i bebe den ekseso, i nan apetitnan depravá no tabata konosé límite. Nan a entregá nan mes na idolatria abominabel, nan a bira violento i feros, bo wak e karakter, violento i feros, i asina korumpí ku Dios no por a soportá nan mas. Su kopa di inikidat tabata yen i Dios a limpia e tera di su kontaminashon moral ku un diluvio. Miéntras hende a multipliká riba e kara di tera despues di e deluvio, nan a lubidá Dios i a korumpí nan kamindanan dilanti di dje. Intemperansia den tur su forma a oumentá grandemente. Souiso tin mas tèkstnan, oke, laat mi djis ku esaki tambe, e dieta ku hende a indiká na prinsipio no tabata inkluí kuminda di orígen animal. No tabata te despues di deluvio, ora tur kos berde riba tera a ser destruí, ku hende a risibí pèrmit pa kome karni. Mire, dus asina nos por sigui bai e sobranan. Mi no ta bai kue, mi ta lag'é komo surprise, pasobra tin mas sita ku ta amplia henter e asuntu aki. Souiso e studio no a kaba, Tempu a bai laga nos i lo mi bai sigui kuné despues. Tin un par di punto importante pa mi touch, pero lástima ku mi tin ku klausurá e ora ei. Ok, laga nos sera dje forma ki Heibel mi ta bin pa bo un be, mi ke sa bo a mira bo man, si, mi ta bin pa bo un be Pa nos por, of no, laat mi laga u papia, anto yori nos ta clausura. Awor mi ta bin bay, ora cu Steven a lesa cu awor mi ta bin bay di con nan tabata lanta cu Moises, nan ta come carni prome tambe. Sí, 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 Nan tambe. tabata bira feroz bera riba Moises cu ta pega riba dje. Yes, yes, pasobra di con e carni wak ora bon no, manera nos a bisa e formanan tambe cu ta worde mata, agresivo, e bestia ta sufri, e, e, ora bon, e, e, e kosi ta drenta, ora bon te sanger, no, e ta drenta den nos, ta bira menko. Sí. Sí, hende awe ta, mira ki, mane e bestia. Sí. Bo kobe de? Dus, Ah, como nan, nan tin e karakter dje bestia. Anto, awe Dios ke pa nos tin su karakter. Wak? Sí, rustig. Korekto. Awor, ban klausurá ku e partinan aki. Pasobra mi tin ku sera awor-aki, mi ora bai. Ken su ehèmpel nos tin, nos ta yamá pa sigui awe primeramente? Un hende por esei lápido? Sea 1 Corintio imitadó, 11, un. Aha. sea imitadónan di mi, meskos ku ami i tambe ta den Kristu. Di Ta di Kristu. Kristu. Juist. Kemen sea imitadó di Hesus. Ha? Meneer Pedro ta bis'é, Pedro ta bis'é, Pasobra boso a wòrdu yamá pa e propósito aki, komo ku Kristu tambe a sufri pa boso, lagando un ehèmpel pa boso, pa boso sigui den su pasonan. Wak ke? E no a kometé piká, ni mentira no a wòrdu hañá den su boka. Men Dios ta yama nos awenochi pa sigui den su stapnan. Anto el a bisa den Promé Juan dos seis, Esun ku bisa ku nan ta permanesé den dje, ki nan tin ku hasi? Kana na mesun manera ku el a kana. I pa klousurá, Hebreo unu, versíkulo nuebe, nos tin un bai kuné den nos mente, no lubid'é nunka mas, pasobra si Promé Juan dos seis ta bisa nos tin un kana manera Hesus a kana, do wak kon Hesus a kana. Ke el a hasi? El a stima hustisia i a odia maldat. Bo a mir'é? Teme Dios i dun'é gloria. P'esei Dios, bo Dios, a ungí bo ku zeta di alegria mas ku bo kompañeronan. E zeta, ke ta representá tambe? Spiritu Santu. Juist. Dus ora ku nos teme Dios i dun'é gloria ku nos kurpa, kiko nos ta prepará pa risibí? Ki nos ta prepará pa risibí, ruman? Ki, kiko nos tin ku bin haña den último tempu akí? E Spiritu Santu, e Juist. dòbel porshon. E dòbel porshon, sin, sin, men ta bisa without measure, sin midí. A mir'é? Dus nos tin ben e Spiritu Santu e último yobida aki, pero pa nos hañ'é, ki nos tin ku stima? Hustisia. Ki nos tin ku odia? Maldat. Amén. Wak-e? Teme Dios, odio kontra piká. Dun'é gloria, glorifiká Dios pa medio di mi, di mi, di. Dus Dios referen, palabra na spañó ta yega aki den mi mente. Referensiando Dios pa medio di mi, pa medio di e karakter di Kristu Hesus. Dus pa medio di Kristu den mi. Right? Ok. Amen. P'esei avenochi, Sharika, pa nos por klausurá. Algo chikitu, bo ta wita Dios berdadero a prepará e e grupo Adventista Shete Dia komo remanente pa parti bèrdat. Bo ta wita ku ta Adventista komo kristian so ta siña kon importante ta pa abstené for di alkohòl ku droga, kon pa kome e kuminda di mas mihó di moda ku bo por risibí Dios su mensahe i pa bo tin temperamentu pa bo por kontrolá bo mes den último dia ku tur lokual ku ta bin riba bo. Te men Dios ta ofresé nos un pakete kompleto, Beibel ta bisa, pa bo tin viktoria riba tur tarea i pa no haña fayo den bo. Yes, yes. I souiso, danki hermana Sherika, dus e ta inkluí tambe nos komementu, nos bebementu. Ok, despues nos ta bai amplia riba dje un tiki mas, e studio no a kaba, amo a bula yen ko pa mi por terminé akinan. Ok, i i i mi mi ta gradisí rumannan di a join awe. Ora bon, lo wòrdu grabá, ora mi subié riba YouTube, Share pa tur hende e studio aki, kora bon. Mi ta rekordá rumannan ku na final di e luna aki, òf di e e e luna di Mensahe di Tres Angel, nos ta bai tin sertifikado di Tres Angel tur ku a partisipá, ok, lo risibí e sertifikado aki. Dikon? Pasobra esaki lo bo keda kòrda riba dje ku Dios a duna mi un invitashon un mensahe pa ami ta parti di dje i pa ami por kompartié miéntras mi ta praktik'é den mi bida. Dus, laga nos baha nos kabes i hasi un palabra di orashon. Tata di amor, avenochi nos ta yama Bo danki, Señor, di e forma aki, Señor, ku stap for stap nos ta studiando tiki tiki kon pa teme Dios i dun'é gloria. Awe nos a studia un parti kòrtiku, Tata, huntu komo rumannan, dunando nos opinionnan, nos pensamentunan, i nos a kompar'é ku Skritura i spiritu di profesia pa nos por sigui bo guideline, i asina ei, Señor, nos por prepará pa abo yuda nos, abo den nos, pa nos por haña viktoria riba kada un un tendensia ku nos a heridá, heridá. I tambe, Señor, kada un un piká ku nos por haña viktoria tambe riba dje, Señor. Asina ku nos por ta prepará pa topa ku Bo ora ku Bo bira riba e nubianan di shelu i nos por biba ku Bo pa eternidat. Forma nos, Señor, manera ta den e karakter di Hesus i asina ei, Señor, nos por, nos lus por bria. Bo lus por bria atraves di nos pa lus e mundu ku ta den skuridat. Danki, Tata Santu, avenochi nos ta pidi esaki den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Amen, amen. Danki pa e les. Danki pa e les. Danki pa les. Danki pa e les. Hopi Feliz danki. anochi, rumannan. Feliz anochi. Bendishon. Mañana nos ta Feliz anochi. kontinuá. Nochi. Feliz anochi. Yes. Ora mañana ta yuni orashon, mañana nos ta kontinuá den e les plus e parti di orashon. Ok. Doei. Doei.